Kidumu kibido uratambuka abantu bose bagatamarigwa uko murembo kabisa kweli umeumbika. Iyo urenganye tugahura mu kayira k'ikirundi izo sijyanje liyakwa kuvunika. Imana yarakwitondeye ikubwiza n'ubwitonzi. Trust me. Good morning, love. Love, I just wanna tell you that I love you so. Warose kute kwijoro ryose narose iwe. Ageze kumugoroba sindoja kuryama namenye uko wiriwe. Abivanye nuko wiriwe karaneza chakunzarana nawe. Ibanye nuko wiriwe karonka amahoro canke nkayabura. Ibyo gukora byose ubikora unyibuka, aho uza kuja hose wirinde guhemuka. Good morning love, good morning love, wirigwe neza. Good morning love, good morning love, wirigwe neza. Ese warose tuja imbere y'Imana n'abantu. Ese warose twubaka rugakomera tukabyara hungu ndetse na koga tukaba amakara tarurubea. Izo ndoto je nizo nshaka kumva ko wandotiye. Hamwe zitobisaho niwiri kurambira jewe no kwirigwa nabiyo. Abivanye nuko wiwe karaneza chakunzarana nawe. Ibanye nuko wiwe karonka amahoro canke nkayabura. Ibyo gukora byose ubikora unyibuka, aho uza kuja hose wirinde guhemuka. Good morning love, good morning love, wirigwe neza. Good morning love, good morning love, wirigwe neza. Ese warose tuja imbere y'Imana n'abantu. Ese warose twubaka rugakomera. Kilibe nu baby yo. Kilibe nu baby yo. Baby the sharp from head to toe. Nimwambera amashimwese mwabonye yuko byari bimeze neza kandi nanjye ndagara bashimire. Binyibukije ubwami bubiri bwasabanye abageni hanyuma ntibwakundana. Noneho rero umwami kaza akibona uwo musore aje gukwa arakanguka agira ubwoba, arabaza ati uwo ni inde? Abazomwige matuje muntu amuzi. Hanyuma umukobwa ati ndamuzi cyane. Uwo musore yazaramwenyura
nk'uko mubona uwo mukwe wacu ariko aramwenyura. Hanyuma bamaze kuganira bumva ibiyago bimeze neza, ya miryango itahora yumvikana irumvikana, ahahora hari ibihome barabomora haje ibiraro, nk'uko iyi miryango yacu igiye kuja hamwe. Rero turasubiye kwakira aba basore bahagaze hano, tunabashimira kuko baje baradutambira, bafite icyizere gikomeye. Ubundi umuntu agiye gusaba inka yahora agenda afite ubwoba, ariko icyizere bafise kirakomeye cyane, ukuntu baje baratwenga. Jewe nagize ni ego, Mwuka Wera aruzi kandi ni byiza. Iyo ufekanye icyizere nuko ukabera arakwizera nawe akakikubwirira hanyuma akakugabira. Murakoze rero. Hama nk'uko bavuga ngo abatavyi ba neza barakurikirana, ndabona hari urikantera igicisho, ariko gusa niryo urukundo. Reka dusabe umushinga ntahe Shukurani avyaguruke mu cubahiro ciwe, atubwire akari ku mutima. Ego mushinga ntahe urakoze, tugira Imana. Reka nanje mbanze gukeza runo rwaruka rwacu, runo teka badukeye nabo nyene kuba bahagaze hano. Ariko hamwe n'ibyo navuze yuko ruva ko kugigimiza n'ubu vuga ryari ndi nyene umwe ndamubona sigaye ngo n'ubu tugira Imana. Yego tugira amahoro. Ngomba tugire ko umushinga nawe waserukiye bizeye. Haje abantu bafite ishishiro, ibiseke, baza mu rugo kwa Leonard. Turabakira, tubaha icicaro, turabazimana, turanababyinira kuko tubishimiye kandi tubizeye. Noneho ndakubaza icyakuzindukanye umbere umubi umutira w'imfizi kugeza iyi saha n'uyu munota. Navuze ko abasangwa b'iwanje bose bamwe bagejeje gutura urutsinga inyana, abandi begeranye imirima batahekana. Ubu icakuzindukanye ntacuravuga, ariko ndabona abasore baje bafite ngaha, ndazi ko baje batamba banezero, bafite icyizere mu rugo kwa Leonard. Ariko twebwe natwe kubaje imbere yabo ubaserukira, turabona abasore, turabona abamama bashajije, abasore abagacana bambaye neza, ariko icabazindukanye kugeza n'uyu munota bitukizi tugira amahoro. Ego murakoze, nibaza twaba tugishikira buhoro buhoro ubwashikanye ubusiba ku mugezi. Rero mushinga ntahe mw'ijambo ikije uravuze uti bamwe batukije, abandi bawe kuvoma, abandi sinzi mwabatumye, bishoboka turabarengera. Rega icyatuzindukanye ni ubumwe, ni urukundo. Hanyuma kiretse murubakanye yuko urukundo butarusha, ubwo bumwe butarusha, ariko ndizeye yuko tugira amahoro. Murankurikira mwese, ashaka urukundo n'ubumwe. Urukundo biratse mu rugo yikoreye ishishiro, turamwakirana ubweze, turatamba, turanezeho twamwakira, turanamuzima. Ubwo ni urukundo. Umwe nawe rwa rukundo rufise umugozi urufatanye, umugozi urufatanye. ubwo rukundo n'ubumwe. Nimba usaba inka ndazifise ndaziguha, ndiko ndamuha icyo atora mu rugo kwa Leonard. Hari inka, hari abageni, hari abasore, hari amatongo. Wananiwe no kuvuga icyo ushaka kugira ngo ubwo rukundo n'ubucuti turonke umugozi umuboha byakunaniye. Tugira amahoro. Hari abandi bagira baze urabo umutira w'imfizi. Tugira amahoro.
egome urakoze cyane watugwabije twagumanye amakenga uyu mushinga ntatavuga imuzindukanye atavuga agomba inka ntavuga abageni ntavuga abasore ntavuga itongo ntavuga imirima tubifise none hava dusaba iki akavuga bafise urukundo muri bakeneye n'ubumwe byose turabifise none ubumwene kw'isi munota ukeneye umugeni kwa Leonard abageni benshi cyane kandi abona n'abasore wazanye ibikwerere bigeze kuba none umushinga ntawe iyo umuntu aje gusaba umugeni warabikoze urayaga n'umushinga ntawe Leonard muja ugatobotobo muraganira gusaba umugeni shaka ubucuti urukundo nubwo haciyemo abana bakagira ibyabo uracasaba natwe turabasa nitwe tukugabira ubuje kugira umugirwa w'ikirundi ugusaba umugeni uje gukwa uzanye n'ibisabisho urabifise ukaba ubifise uje kwijambo tugira amahoro ego mushinga ntahe tumba turayaga neza tugira imana nizere yuko tutayaze amasigara shisha twayaze n'abapfukanyi kuko nabivuze twayaze abavana batsimbataza umwe rero nagomba mbasabe bereye ku bana kuri kumwe twazindukanye ubuze hano bakaba bisigaye ntawe usigaye wawe nuko twabiyaze tukabiyaga ubuhinga bwa none tukayaga n'abavukanyi tukayaga nk'abatsimbataza ubumwe rero turi kubigaragaza hano n'ababanyi abakundi twicaranye hano babibone icese yuko tutayaze amasigara mabifu kama yote, mtu jamkosea anatamani ufe. Wengine bwana we tulipewa gasura, mtu akikuona akalinganisha ufanani. Wewe unadhani angepewa oksijeni yangu angeminya nifie mbali. Wewe unadhani angepewa kesho yako we kwanza angefinya. Nkuko imigirwa n'imigenzo y'ikirundi, izo ni inka 10 zirakwira muri icyo giseke. Rero nkuko nabivuze
cyatuzindukanye gutsimbataza ubumwe gushyira mu ngiro imico n'imigenzo. Rero izo nka mubonye 10 nashoboye kuvunagurira muri icyo giseke. Tugira Imana. Ego tugira amahoro nk'uko ururimi ari jewe ijambo ari Mushingana Leonard mpeje kumubaza ariko anyongoreye Mushingana y'abaserukiye Yosefu. Ndagushimiye ku ijambo ryakuzindukanye umugabo bitubwiye twamaze kwicunga, ariko igikuru si ico gikuru nuko ijambo ryakuzindukanye tukarivuga kandi atugenda duteye amakenga. None umutima yacu igiye hamwe wadusaba umugeni kandi twakwimugiye tumufise kuko twarabiganira torotoro muraganira kuzozana inka 10. None ndabaje Leonard arambya kuzo twavugana mushinga ntawe waserukiye Yosefu. Ndazi ko uri umushinga ntawe wati uvuga ijambo ushitsa izo nka 10 wazivunaguye zisha muri kija giseke kugira bitwica umwanya kuko abantu wabagwanije amacupa mudamurana muongera abantu muongere icyo bantu kuko tumaze umwanya ku ijambo rimwe ryadutebeje, ariko uyu mwanya tujya dusozeye nizeye neza ko zijya nka 10 ziri mu kija giseke uko mwabivuga kuko umushinga nawe watiwe kandi kwijambo. None umushinga ntawe ko bazinduka zo n'abamama n'abapapa bashaje barebe inyuma yanyu nkabona ngaho imbere yanjye hari abasore beza bashajije. None muri aba bose uwaje gukwera ninde umutwereke hama natwe twaza tukwereke utubwire umugeni wa urondera ngo kwa Leonard usaba ko abageni benshi ariko utubwire izina kuko uraja kuganira n'umuhungu wawe araja tugira amahoro tworoshe ibintu binyarutse tugira amahoro. Umusore wanje n'uyu mubona hano hanyuma tubwire akazina k'uyo mugeni. Yitwa Nina Muhunga. Yitwa Nina Muhunga. Ego murakoze ubuze umugeni murondera yitwa Nina Muhunga, ariko natwe ituze umukwe wacu izina ryiwe kuko wamutweretse igihagararo aho Nina zira gasanga siwe tubwire izina ryiwe murakoze. Kwijina ndiyitwa Nibigira Claude. Yitwa Nibigira Claude. Mukoma amashyi. Urumva ko atitwa Nibigira gusa yarabatijwe ni Nibigira Claude. Mukoma amashyi. Mushinga ntahe wazindutse kudusaba urukundo ubumwe kankazana n'umugeni. Urukundo n'ubumwe wajusaba namubuhaye. Urumviza neza yasabye urukundo yaje asaba urukundo n'ubumwe by'ubugeni bigize mu nyu. None rero wongeye ko ukeneye n'umugeni urukundo n'ubumwe ndashaka kugira urukundo n'ubumwe twe nawe tugagabirana inka sindagukuge n'akanura guhaha cyangwa ugabarito ariko urukundo n'ubumwe n'umugeni nizo wasusa. None ibyo byose wazanye n'umugozi wo kubitekera ariko ijya giseke hajya harimo inka 10. Mushinga ntawe wazindutse neza kandi twayaze neza ayo mwayaze na Leonard yabaye amasigara cicaro yambwiye ko bikwiye inka 10 zikwiye. Umukwe ari wo mukwe wacu mufasoni ndamubona hano turamushimye. Ubigisigaye
kuko amajwi twakugabiye umugeni hari ikintu ukeneye kuba amajwi no ari ihe yego mwe murakoze reka twihute tunyarutse nuko ugabiye inka aravuga yamaza yabitaho ariko twe twavuga umugeni yanamuvuze n'izina ngo yitwa Nina Muhunga nawe nyine yarabatirije yitwa Nina nabyumvise reka mwicare gatoyi umusogondo mama yambetse ni wagutatse mugende ukagambo nicyo kuza kukubwira ngendo hello ugende uba kugwawe ize muwacu ishyamba winjiye mama n'umutima amenyo ziba gende kwishuri wanyo amashiko yandi mwebarundi nguri wacu amashiko yandi mwebasangwa nguri wacu wanijonakuza narukukubwira ngendubwira umugwiza narukukubwira ngendubwiza umuryango umukobwa ibahe wuba kugwawe mwiza wacu uhora urukagwi wanyu akabaye umurondo inyambo iwanyu iye n'uzihaza eza ubwawe wasokubatsa abandi wiga yunge ugende wigira ikindi mwiza wajewe uhora yabaye umukobwa ende wuba kugwawe mwiza wacu uhora Namuzanye yuhu wa misore wa murehe byarababenga
araryoshye asira intenge uraho rwema soko giteke agasusuruko karasesekaye ngiye gusura umwana nkunda asa nawe maze y'inyambo na nyina yazanye inyambo tubahaye urukundo nimusangwe iteka n'ijambo akarange Burundi kiganze kihagateka duheze tugakomeze ayiwacu no mu makungu maza yazanye inyambo maza umve ingenzi zazanye amazimwe abagenzi bazanyemo ababyeyi bazanye impundu na nina wacu twahetse nguyu yazanye inyambo ndaririmba urukundo mu bavandimwe b'abarundi rwihishijemo urudede rwiza rw'umunda muraterama mbabwire rw'icyatumye ntera iyi mpundu urugoyi rushagije ibyiza bibereye inyambo ngo ingenzi zazanye amazimwe abagenzi bazanye amaho ababyeyi bazanye impundu na nina wacu twaretse nguyu yazanye inyambo umuhungu yanashize mushikiye mu irembo ry'umugabo ndava n'ingwiza iyo hepfo na ruguru musangira ayo masaka kera narindi yasakiye ikibi utanga umujya w'inanga dutera impundu yerera urugo umve ingenzi zazanye amazimwe abagenzi bazanye amaho ababyeyi bazanye impundu na nina wacu twaretse n'uyu yazanye inyambo honga ndore yewe wahonga honga ndore ndawe kuri umugabo honga ndore ndawe kuri seriye honga ndore ndawe kuri umugabo zana icupa rya musaza wamo kandi icyuma cya musaza wamo bebashitsi ko mudakoma amashi kinikirudi jewe ndababyinire umuhungu wacu nawe yarahiye umuhungu wacu nawe yarahiye koma amashi ye mutama wiwa koma amashi jewe ndabarahiye umuhungu wacu nguyo yarahiye onye icupa rya musaza wamo kandi icupa rya mushiki wamo kandi icupa rya musaza wamo yehonga dore mwana wacu nawe yarahiye mwana wacu nguyu yarahiye kandi irindi jyana senge wamo uramu mufuko meze ndabirabaho umuhungu wacu n'ukuri yakenye mwega banumva ino mutabare ehonga ndore honga ehonga ndore yari guhonga yari guhonga yari guhonga uramaboko muhoberane ngo dutambe gatoya muhoberane ngo dutambe gatoya muhoberane Ababyeyi once again, yeah. Barayamaze ngo nawe uri wowe eho umwanya urageze usezera umuryango yeah. Kana kamama harageze kuba kujana uramuzirikana zamanuru za mama ko yagutoye mu kabana uza umuhekera abana muze mubinatana mu rushinge rugume ndazi ni byinshi mwaciyemo kubera mwari mwiyumvanamo kurushinga nibyo mwahisemo natwe tubifurije yeah.
uruguruhire muze mwubakire ugume nimuze mwumva amabwire erega uyu munsi mubaye umwe bamuraba amagara nimubure icyo tubasabira n'umunezero udahera bamuraba amagara nimubure icyo tubasabira haciye iminsi mu rugo mbona impinduka ikivugo cya buri munsi navuka ntukiyakira kwa kundi yawe nkaceceka unyagiriza abandi bagiye guhamarika abagenzi n'ibibazo tubakira bazo gutera mami gutunda iyo bakubwira nanjye barabimbarira mwiza wanje reka baradufungira baby reka tubabwize n'ubusa ibyo bakubwira bifate nk'ubusa reka ndakubuze ntukikubusa n'uwapfuye je nziza ubusa ibyo bakubwira bifate nk'ubusa reka ndakubuze ntukikubusa n'uwapfuye je nziza ubusa natoye mu majana niwe umara inyota y'umutima ukamenya imbere y'ubuzima ndavuga niwe natoye mu majana niwe umara inyota y'umutima ariko barabikora neza bishimye bose barabibona noneho ati nawe senge araheretse irasenge ati nawe ababyeyi banditse ati mwabashimiwe aramushimiye rero kugero nziza bahaye umwirinde wacu yego mwese muriko muratwibonera
vyibushe mbonera amashi ndabavyinire i Burundi je ndakavyine mubona ngiriwe bakwe yo kuramutsa Beyonce Beyonce nuhaguruke haguruke duhoberane aravyibushe duhoberane uraberewe uraberewe Beyonce nunyongoreye n'umuntu ubona gute afise udusoni kuri bose nunyongoreye kuri bose nunyongoreye mbere y'ibintu mbariye n'amashi ndabibabwire yavuze ngo asa na Obama n'amashi tumusutene n'amashi tumusutene mbona umukara vyibushe igipare kiraberewe n'amashi tumusutene n'amashi tumusutene hoberane wopare rero uraberewe ekumego wabatijwe wabatijwe yakumijwe hoberane woberane rero ndakwiba ururungu rubona gute yomwe hagize mwede mamashi n'abantu mwe mamashi tugakeretse mbona umuvyeyi aberewe mbuyavuze muvyeyi ishengero barakubaha asiteye ngo yanduke ukuri kose baragukunda madamu uraberewe mubera ndakuramutse metera ndakuramutse uko rugu rubona gute yongo rurasharamye mamashi tugaceke mbonye umuntu aberewe ukuri kose araberewe haguruke gatoyaho i Burundi turihanaho tega hasi tugacereme amayaya tuyakambe uraberewe yongo ntanze yambo n'akayambo nico rindiye uko icatuma utagira ko uvuge kumure kirari none waje usaba umugeni urukundo n'ubumwe utakuzana n'umugozi gutekera ubwo rukundo n'ubumwe uzana ibisabisho ariyo ngwano none mushinga ntawe inkwano n'agashimwe gahabwa abavyeyi nina wacu ntabwo yokobwa inka 10 ngo tumutange nina afise agaciro gasumba izo nka 10 ufise none rero kubw'urukundo bw'abanyarumonge bwa bucuti na bwa bumwe twari dufise ugiye kubaka ikiraro gikomeye kijabutsa dama kija za Burambi wagafunika bagara umwe na karenge rero wasavye umugeni ndamuguhaye mugabo zo mugushikiriza umunsi kanaka iyo sango turaja kuyivugana ariko uyu munsi umugeni wasavye ndamugushikirije ngurya ndamukweretse urabe ko tutagukari kuko kwa Leonare abageni benshi anatsinda wanavuze kurondera nina wenyine none raba kwari nini waze n'umuhungu wawe ko umugeni wa musabi yarurye muzi kugushikiriza burundu twaje kwiganira hanyuma none bashimye rero ubyo mwagendanye ushime natwe twishimize tugira amahoro ego ushinga ntahe uvuze neza rero
tumbarire yuko aliyanga wari wamugeni wasaba original rero basabe abo twatindukanye y'ukuri urazi gushimira mushinga ntayo turashimye twivuye inyuma twayaze neza n'ubu tubandanye tuyaga neza ni bake bafite amasezerano rero turashimye twivuye inyuma uragahuruko no ku bandi ko wavuze yuko ufise batari bake n'abandi urabuko uramana ushinga ntahe uramana ukutayaga amasigara kwicaro atabiri tugira imana. Ego murakoze cyane aho wacanye ishishiro wacanye ngabanwa ugenda urivuga uti kuye kwa Leonard Mayo uburambi ndagabanye natwaye mu bindi ntiwawe namperanye kandi ngiye ngabanye ugashika mu Rumonge pfo abo muhura mvuga uti kwa Muyunga baragaba kandi bamuhunga baragaba cyane bose nejo n'abandi bazi bashitsi bavukanye mwese muri ngaha turacafise ibikorwa abasore bahari inkumi zirahari natwe tuzoza tubashakamo abageni kugira bwa bumwe bukomeye kandi tuzobukomeza ahasigaye uvyagire hama ntuma abana banje bakerebutse bakunze imaniye kuko wangendeye ndakwiteguriye ndagukunda ukomeze bwawe gusangira ibyo tubateguriye kugira amahoro. Ninavyoona vile ninavyohisi, usikae kama mtu anaficha hisia. Huwezi kuficha moto moshi kitokea, ukificha mapenzi we unaumia ndani ndani. Nasinda kuelewa ini mwenendo gani, taratibu ni vema lakini siwe kunirusaite. Nishike mkononi twende mbali kwetu, ingawa mbali uko ni nyumbani. Taratibu ni vema lakini kusiwe mwingine. Nieleze kwa nini we una hofu na mimi. Nakupenda, I love you, je t'aime. Hakika tazama uso wangu, nimekumbwa na msasa wa kimapenzi. Natangaza wazi hadharani, nakupenda sana, niko na wewe kufana kupona, kufana kupona baby. Hey. Yeah. Kufana kupona ingawa mbali uko ni nyumbani. Hey. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, one, oh yeah, one, oh yeah, one, oh yeah, no one. Hello, how you doing? My angel, my one and only, the only one that I'm missing. Where they bring me joy and blessings, you know that I love you, and I can't wait to say I do. But before we walk down the aisle, I just wanna let you know that you're the finest. Like you be the finest being I've seen. You're
the brightest. The way you the shine, you the bling like me, you're the highest. When it comes to rating, you're the lead. My princess, my only one lover. Girl, I just wanna let you know that no one be like you. See, I don't go different places, I've seen many faces. No one be like you. So they cannot replace you, cause you are a blessing. No one be like you. You're driving me crazy, cause you are my baby. No one be like you. No one like you. One like you. No one like you. One like you. No one. About a year ago, before I met you, yeah, there was no possibility for me to be rescued. But thank God I found you, girl. I cannot do without you. Now since I go different places, I've seen many faces that cannot replace you. With you I gain many blessings. Girl, you want my life, you're the finest. Can I be the finest thing I've seen? You're the brightest. The way you the shine, you the bling like me, you're the highest. When it comes to rating, you're the lead. My princess, my only one lover. Girl, I guess it's not to let you know that no one be like you. See, I don't go different places, I've seen many faces. No one be like you. They cannot replace you, cause you are a blessing. No one be like you. You're driving me crazy, cause you are my baby. No one be like you. No one like you. One like you. No one like you. One like you. That's what we say. Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. No one like, oh yeah, one like, oh yeah, no one like, oh yeah, no one. Yeah, you're the finest. Can you be the finest I've ever seen? The way you the shine, you the mukobwa ingendo yawe shama mu bitekerezo byanje ndakunda ukuntu umwenyura afanga wera kuri iyo myifato asa muri iyo micungararo kotako nagize ngo nakwiyegereza iruhande narasenda imana ufukamye kumusurizi nawe uzotebuka ngo wanje singijyaha singijyama singitera intambwe nimwe mu buzima hano kumushaka maraso mugenge esi choma yasomanuri maraso yawe kende kwica yo imikera ikutumutanyizera kende kwica yo imikera ikutumutanyizera mukobwa ubwiza bwawe uteye ukuntu ukwezi kwari umwenyuye urashogoma nkamo gatambuka ngacamerereza ngafatwa n'inyonga idasanzwe basamura abo babanyi nakoze ibishoboka byose ngo ntwara umudari w'umukaka narasenda imana ufukamye kumusurizi nawe uzotebuka buwanje sinarya sinaryama sinateye intambwe nimwe mu buzima ho hano yo kumushaka maraso mugenge esi choma Daniel on the beat. Yeah. Oh baby, they can't wibarize barirama baby beniki cyabuze twakundanye nziko uzombera nkihasa nunubu mukunziko
mbona tudasa niki cyaguhinduye bwira kitagenda cyenda rushinda naniwe bwira mbega nukinkunda cyenda kumbuye tabihe byiza tugikundana yagiye amazina twitana nikwita sheri mutima nangaye nubusigaye unyereka kagaye ibyacu byarayangaye rukundo rwacu ruragwaye we bikuri nk'uko ubigumva ariko umenye kubimbabaza ako ndinda ndwara nkaremba wapfa mumbwira tukabiheza kuko narushe kubabara umutima wanjye warushe kubabara narushe kubabara umutima warushe kubabara discrimination what I did man no competition is a blessing from above. He will find that the wife will find that a good thing. And obtain a favor from the Lord. Blessings of the Lord. A good woman who comes from the Lord. If you lose a good woman, everything goes scatter, everything go nyama. Na so confusion, wahala day. Honeymoon, she give her life, she give everything. She risks it all for her family. No retreating, no surrender. I know you wanna bosso. She puts her trust in God. Oh. She is confident. She is more than a diva. Blessings of the Lord.
dance all the